Itu sambil nahan ngantuk, itu beneran ada suara ketawa cewek. Dia nggak ketawa, lebih tepatnya sih ngetawain gini, hihi gitu, ngetawain, maksudnya ngerasanya kayak ngetawain saya gitu. Dan itu suara deket banget di telinga. Nah itu jam 11 malam, suami lagi di atas, biasa lagi di depan laptop kan. Terus dia dengar ada suara tapak kaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mbak Dewi. Selamat malam. Oke, jumpa lagi dengan kami Siluet Malam. Sobat Siluet Malam, pada malam ini kita akan mendatangkan seseorang yang punya kisah-kisah juga yang menyeramkan tentang sekitar tempat tinggal. Itu Sobat Siluet Malam, ikuti kisahnya sampai selesai dan jangan lupa untuk subscribe and like pada channel kami supaya channel kami bisa semakin berkembang. Oke, mari kita dengarkan kisah dari Mbak Dewi ini. Silakan. Oke, pertama-tama itu kejadian tahun 2022 ya. Berarti 2 tahun yang lalu. Tepatnya ada rumah di sebelah rumah saya yang notabene itu rumahnya almarhum kakak saya. Dan itu emang rumah nggak pernah ditempati. Udah berapa tahun tuh? Udah 15 tahun, berarti kosong, memang benar-benar kosong, nggak pernah ditempati sama sekali. Suatu hari tahun 2022 saya belilah ya rumah itu. Terus membutuhkan waktu 3 hari untuk membersihkan rumah dan membongkar. Nggak dibongkar total, cuman dibersihkan aja karena memang kotor banget dan barang juga banyak banget. Nah, pas hari kedua dibersihkan itu malamnya, kan rumahnya sebelahan nih sama rumah saya. Biasanya jam 1 malam saya bangun untuk sholat. Sebelum sholat kan pasti ke kamar mandi dulu ya, entah itu buang air kecil atau gimana gitu. Nah pas itu, maaf saya pas lagi buang air kecil kan posisi biasa kalau cewek jongkok ya, itu sambil nahan ngantuk, itu beneran ada suara ketawa cewek. Dia nggak ketawa, lebih tepatnya sih ngetawain gini, hihi gitu, ngetawain, maksudnya ngerasanya kayak ngetawain saya gitu. Dan itu suara deket banget di telinga. Kalau kata suami saya kan, oh mungkin itu suaranya orang di luar atau enggak, itu saya bisa bedain itu suara orang atau suara di deket saya. Bener-bener suaranya tuh di telinga. Dia ngetawain, rasanya kayak ngetawain, hihihi gitu aja, nggak ketawa yang panjang gitu. Terus secara perlahan saya bangun, membersihkan diri dengan hati-hati, balik ke kamar untuk bangunin suami dan tolong bangun, ada hantu di kamar mandi gitu. Dan itu percaya atau enggak, selama 1 tahun saya nggak pernah berani untuk sholat lagi. Baru tahun ini sih baru berani, saking traumanya, saking takutnya gitu. Terus mungkin kata orang kayak, oh itu maaf ya, oh itu mungkin yang ada di rumah ini yang sudah dibersihkan tuh pindah gitu. Memang agak menggoda aja gitu, karena memang rumahnya kan lagi dibersihkan itu hari kedua. Gitu aja. Penampakannya ada nggak? Nggak ada, cuman bener-bener itu suara di telinga, bukan sayup-sayup, bukan suara jauh, bukan apa, bener-bener di telinga suaranya tuh. Dia kayak ngetawain gitu. Nggak mencoba untuk dicari apa? Oh kayaknya nggak deh, itu aja udah ngeri gitu. Jadi nggak ada apa, wangi-wangian apa bau apa gitu, penampakan aja. Ada lagi bunyi-bunyi yang lain? Dan cerita berlanjut, itu hari ketiga. Hari ketiga dibersihkan, itu kan di rumah saya ada 1 ruangan di lantai atas, itu biasa dipakai suami untuk kerja ya. Itu memang benar-benar ruangan tuh cuma 1 aja di atas gitu, dipakai untuk kerja. Dan biasanya suami itu sukanya kan begadang, biasanya sampai jam 11 malam sampai jam 12 malam. Nah itu jam 11 malam suami lagi di atas, biasa lagi di depan laptop kan. Terus dia dengar ada suara tapak kaki. Padahal di rumah itu cuma ada saya dan 2 anak
serta suami. Itu benar-benar memang suara tapak kaki itu mau masuk ke area atas itu gitu, kedengeran jelas banget, tapi nggak ada orang. Jadi memang kata orang apa ya, orang pinter itu memang yang dulunya di rumah samping itu yang lagi dibersihkan, dalam artian dibersihkan barang-barangnya ya, bukan apa itu memang apa kayak bukan marah sih, kayak memang kayak lagi pindah aja karena rumahnya itu sedang dibersihkan gitu. Tapi setelah itu udah nggak ada lagi sih. Nggak kelihatan lagi. Cuma sebatas suara-suara ya. Ya alhamdulillah itu sebatas suara, jangan sampai yang bentuk wujud. Justru tapi kalau yang di rumah kosongnya itu malah nggak ada pada saat itu. Nggak ada. Malah justru setelah rumah kosongnya itu saya bersihkan, itu malah apa ya, malah gitu. Iya, mungkin pindah ke rumah saya karena kan memang sampingan banget kan, bukan satu tembok ya, pisah 2 tembok tapi memang nempel banget gitu. Enggak sebenarnya enggak sebenarnya, kalau lebih serem sih enggak, karena memang saya pindah ke rumah itu tahun 2015 dan itu posisi memang rumah 2 ini itu memang beneran kosong bertahun-tahun. Terus pindah tahun 2015 itu bukan saya. Kalau anak saya memang dulu waktu umur 2 tahun tuh sering banget tiba-tiba di ruang kosong gitu, dadah gitu, dia biasa seperti itu. Itu. Leo. Iya. Dada sendiri. Iya, dulu masih kecil dia, masih umur 2 tahun tuh kadang terutama itu asar. Kalau mau apa jamaah gitu, dia kan banyak anak kecil kan, dia lewat tuh ngambil dadah gitu, padahal nggak ada siapa-siapa, itu benar-benar di ruang kosong gitu. Enggak, karena memang anak kecil aja, malah nggak berani tanya. Itu dan dia sering banget. Tapi sejak tambah gede nggak pernah sih. Ya. Tuh. Itu kalau kata orang katanya memang dulu masa kecil itu biasanya seperti itu. Ketika gigi belum tumbuh katanya begitu. Kata orang yang tapi nggak pernah ditanya ya. Siapa deh nggak pernah ya. Nggak, dan lebih baik memang nggak tanya sih. Ngeri. Baik, ada lagi mungkin Mbak Dewi ya. Enggak, itu aja, dan memang udah itu aja. Di loteng itu nggak ada lagi bunyi-bunyian. Enggak, cuman orang jalan aja, jelas banget jalannya, itu aja. Baik, terima kasih atas ceritanya di seputaran rumahnya. Terima kasih juga saya sampaikan sobat Selamat Malam hingga bisa menyaksikan sampai selesai. Dari saya cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.